Хуымӕтӕг ерыстӕ нӕ, фӕлӕ хъӕбатырты рухс ном ссарыны мадзал. Ахуырадон центр «Тактикӕ»-йы арӕзт ӕрцыд ӕхстыты ӕрвылазон турнир. Арӕзт вӕййы Беслӕны сывӕллӕтты амынӕтӕй уӕгъдгӕнгӕйӕ сӕрмагонд службӕты кусджытӕй чи фӕмард, уыдоны номыл. Турниры архайдтой 46 командӕйы Дагестанӕй суанг Мурманскы онг. Нӕ республикӕйы ӕфсӕддонтӕ дӕр сӕ арӕхстдзинад равдыстой. Ерыстӕ куыд цыдысты, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Можно? Да. Разрядить, показать. Иу уысммӕ хъуамӕ цалдӕр нысаны къуырд ӕрцӕуой. Алы командӕйӕн дӕр ис йӕхи хӕслӕвӕрд. Архайынц дыгӕйттӕй. Турнир ирхӕфсӕн нӕу, у ӕцӕг хӕстон уавӕрты бындурыл арӕзт. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ архайджыты цыбыр рӕстӕгмӕ хъӕуы фыдгӕнджыты рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ амынӕты чи бахауд, уыдоны суӕгъд кӕнын. Турнир арӕзт ӕрцыд Беслӕны скъолайы сывӕллӕтты ирвӕзынгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыцы сӕрмагонд службӕты кусджыты номыл. Ӕхстыты турниры архайы 46 командӕйы нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Ерысты сарӕхстдзинад ӕвдисынц куыд юниортӕ, афтӕ фӕлтӕрдджын ӕхсджытӕ дӕр. Ну, я в основном хочу себя проверить, смогу я это преодолеть или нет. Ну, в основном для интереса хочу. Я пришел, прохожу обучение в ДОСАВ, и нам предложили принять в этом участие. Ну, решил себя проверить в этом. Хъӕбатырты номыл ерысты ахуырадон центр «Тактикӕ»-йы арӕзт вӕййынц ӕрвылаз. Турнир хуымӕтӕг нӕу. Мурманскӕй ӕмӕ Дагестанӕй чи ссыд, уыцы архайджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисынц бӕлвырдгонд сценаримӕ гӕсгӕ. Мадзал аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй турнир у ӕфсӕддонтӕн хорз хъомыс сӕ цӕттӕдзинадӕн. Уӕдӕ хӕцӕнгарзӕй пайда кӕныны техникӕ дӕр фӕхуыздӕр вӕййы. Ацы ерыстӕ мах аразӕм фӕндзӕм аз ӕмӕ сӕ сарӕзтам мӕнӕ уыцы лӕппуты тыххӕй, кӕцытӕ радтой сӕ цард Беслӕны хъӕуы ӕртыккӕгӕм сентябры. Рохуаты нӕ баззадысты лӕппутӕ ӕмӕ сӕ кадмӕ сӕ намыс сӕфт не рцыди. Уый тыххӕй мах сарӕзтам ацы ерыс. Уӕдӕ службӕ дӕр чи кӕны ӕфсады, милицӕйы, цӕмӕй сӕ дӕсныйад дӕлдӕр ма уа, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ, кӕрӕдзимӕ ахуыргӕнгӕ уӕлдӕр ӕй куыд кӕной, уый тыххӕй. Турнир арӕзт уыдзӕн иннӕ аз дӕр, йӕ архайджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзӕн, кӕрӕдзийӕн сӕ суанг хорз лымӕнтӕ дӕр рауайдзӕн. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.